Mükemmel tarihi eserleri görüyorsunuz Palu'da. Come to Elazığ. Görüyorsunuz. Mükemmel eserleri görüyorsunuz. Come to Elazığ cidden. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Neden anlatayım? Come to Elazığ. Tarihi eserleri görüyorsunuz. Fışkırıyor. Nereye çevirsem görüyorsunuz. Mükemmel tarihi eserler. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Vay böyle olmuş, şöyle olmuş. Anlatmam. Görüyorsunuz çünkü. Mükemmel eserleri görüyorsunuz. Doludur. Birkaç tane çekiyoruz. Mükemmel. Gelen pişman olmaz. Bir daha gelir, bir daha gelir. Hadi anlatmadık.